Gabe, Amang, gabe. Baen damang ma na hombar tusi. Ro do hami amangboru, songon pasahat ulos tu amangboru, tu namborunami. Amangboru, namboru, anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna. Asa tongtong sisada tamiang hita, asa siboan tua ma on tu hita. Siboan hadameon, hagabeon, hamoraon, tarlumobi ma di anakhonta on. Pos do rohangku tu ho namboru, na boi do ajar-ajaronmu parumaenmi. Alai naeng pasahat ulos ma hami tu hamu amangboru dohot namborungku. Na amangboru, namboru, unang bereng hamu nilai ni ulos on. Parhitean do on di hita. On do dalanta pasahathon hata na uli, hata pasugabe tu hamuna amangboru dohot tu namborunami. Jadi mulai di bagasan sadari on, lam hot ma partuturanta di hita na marhulahula boru. Jadi, sai dipasupasu Tuhan ma amangborungku dohot namborungku. Sai lam sasehatna ma. Asa tongtong muse hita boi haduan pajumpang di ari-ari na laho mangihut. Di tamiangnami sian hami hulahulamuna marga Siagian. Asa ro tangkas di tamiangnami Tuhanta pardenggan basa i. Asa dapot songon na didokkon ni natuatua. Asa jongjong di dolok ni Purbatua, manatap ma tu pamomparan. Sahat ma amangborungku dohot namborungku saur matua, jala na torop ma nang pomparan. Andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Tenggeng saur matua ma amangborungku namborungku paihutihut pahompu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Horas ma amangborungku namborungku diparorot, eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Debata do silehon tua, horas ma amangborungku namborungku diparorot Tuhan. Sahatsahat ni solu sahat ma tu bontean, toho di rondang ni bulan. Leleng ma tong hita mangolu jala horas, jala dipasupasu Tuhan. Mauliate ma tutu tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i. Di siala denggan basana, boi tutu mardalan ulaonta di bagasan sadari on, i ma naung manjalo pasupasu parbagason, i ma borunami dohot anakmuna eda, i ma sian joro ni Tuhanta, na dipasupasu ni naposona. Jala tung mansai denggan tutu ulaon sadari on, mansai las rohanta. Mauliate ma di Tuhanta i, jadi hudokkon ma saotik hata tu edangku dison dohot tu amangbaongku. Eda dohot halak amangbao dison. Hupasahat ma tu hamu eda boruku si Sinta. Na burju do eda anggo borungkon. Burju marnatoras. Jala pos do rohangku eda. Ingkon na lebih burju do muse ibana tu hamu, songon i nang tu amang bao. Molo pe adong angka na hurang annon, dung sahat hamu di Jakarta, marpanganju ma roha ni edangku, denggan ajar-ajari hamu. Ndang tarbaen so adong eda angka kekurangan, marpanganju ma hamu eda. Sai anggiat ma tutu nang ala amang pe, lam tu sehatna ma hamu amang. Tangiang marsitangiangan hita amang. Sai tumibu ma tutu annon anakkonta on, borunami, parumaenmu, tumibu tutu dililiti andorna, asa lam tu las ni roha, martamba-tamba las ni roha di hita tu joloan ni ari on. Di na laho borhat pe annon hamu, sai Tuhanta ma na mandongani hamu. Sahat hamu di Jakarta di bagasan hahipason dohot las ni roha. Songon i ma na boi hata hupasahat, mauliate ma. Amang parmusik nami. Gabe ma, gabe. Ulos ma hami tu amang boru nami dohot tu namboru nami. Nang so hudok, nga iboto hamu ra i, lae. Gabe amang, gabe. Tangkas baen hamu parmusik nami. Gabe amang. Ulos pasahat on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapo, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan, marhite-hite ulos pasahat on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala pangkeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe boanku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasidik ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na marsihaholongan, rap mangudur hita tu dolok tu toruan. Horas!